Yang mana kita kembali di dalam kesempatan ini, kita masih diberikannya salah satu nikmat yang paling besar, yaitu panjang umur, sehat badan, rezeki masih ada. Alhamdulillah. Lamunnya sudah batajak di muka rumah bandera hijau, innalillah wa inna ilaihi raji'un, ya bah, habis sudah kisahnya. Nah, jadi alhamdulillah kita masih sampai malam ini, sampai jam ini, detik ini masih ada nikmat nang paling ganal, yaitu adalah nikmat hidup. Alhamdulillah. Kemudian salawat dan salam kembali marilah, jangan sampai kering-keringnya bibir kita mengucap, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, atau sallallahu ala Muhammad, atau sallallahu ala Muhammad. Dan jangan muyak lah baca salawat aja siang dan malam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Di antara fadilat urang nang banyak mambaca salawat. Nah, barang siapa nang banyak mambaca salawat, maka Allah akan mancukupakan urang nang mambaca salawat tadi panghidupannya. Nah, arti cukup tu duit kada sing habisan, mun kada sing pagatan tu barataan pang kada bisa pagat duit. Nah, nangapa nang handak dimakannya cukup, nangapa nang handak dipakainya dicukupakan Allah, rumah tangganya cukup, kaluarganya cukup, samunyaannya cukup. Nah, mun handak dicukupi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari segi rajaki, rumah tangganya, kaluarganya, nah, amalannya banyaki mambaca sholawat. Salawat aja. Siang dan malam sholawat aja. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nah, dan kita kawalah. Apalagi bagi orang nang handak mancapai makam katinggian lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya orang nang handak makrifat lawan Allah, nah, kadada lain amaliyahnya nang capat, sagira capat paham, sagira capat mangarti, banyaki baca salawat. Nah, itu aja. Kanapa? Karena salawat manampati syekh murabbi mursyid. Ujar guru tu, lamunnya tah kita banyak mambaca salawat, guru kita kada banyak mambaca salawat, guru bisa kalah di sini. Di pintangan mana kalahnya? Di pintangan labihnya, barkatnya sambatannya. Nah, jadi kadang-kadang kada heran taharat murid pada paguruan. Kanapa? Nang murid tadi nya mamakai. Nah, siang dan malam nya mambaca salawat saja. Nang guru tadi kasibukan. Sana kamari tasbih kada takulai lagi, salawat kada tapakai lagi, kada tabaca lagi. Murid nang mambaca. Nah, ujur tu, iya tu bisa harat murid kena tu kisahnya tu. Kanapa? Amaliyah salawat. Nah, kaya itu tu. Apalagi orang nang manuntut-nuntut ilmu nang anum-anum. Nah, banyaki salawat aja nang salawat aja. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Kena mun sudah bono, sudah tuha, hanyar tu merasa berkahnya. Nah, jadi kita tu batanam, batanam dahulu. Napa nang ditanam? Banyaki baca salawat, kena mamutiknya. Nah, jadi mudahan kita kawalah. Kamudian kita manyambung pelajaran kita yang minggu tadi, kembali dengan niat yang sama, yaitu kita sama-sama niat manuntut ilmu. Nah, kembali nang datang niat bujur-bujur manuntut ilmu, ulun pun sama-sama jua, jadi kada balainan. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa fi ulumihi fid daraini amin. Qala. Samalam kita sudah membicarakan masalah wahdaniyah fil asma dan wahdaniyah fis sifat. Nah, malam ini sambungannya yaitu kaifiat wahdaniyah fil zat. Nya ada zat, sifat, asma lawan af'al. Nah, jadi masalah kaifiat asma sudah, kaifiat sifat sudah. Nah, malam ini zat itu kena hanya af'al. Jadi ini terpaling-paling. Nang bujur tu sebenarnya zat, sifat, asma, af'al, ada ni di sifat, zat, nah, sifat, asma, zat, af'al. Diaduk, diaduk nih pengarang. Kanapa? Nah, jadi munnya diaduk tu, munnya sudah lihai, jadi gaduh-gaduh. Tapi mun sudah lihai, mun sudah biasa aja jadi gaduh-gaduh kah? Napa kah? Tatap nyaman dimakan, gitu tah. Ini pengarang kitab ni bisa banar mamaling. Aturannya kan zat, sifat, asma, af'al. Di sini dulu asma, sifat, zat, af'al pahabisan dimauki sidin. Nah, tapi iya nang itu-itu jua kisahnya. Iya sama, iya gaduh-gaduh jua mah. Kalau munnya paham tu nangapa kah, yang penting gaduh-gaduh nyaman dimakan, gitu aja tah. Adapun ujar sidin kaifiat mangesakan Allah Ta'ala pada zat, yaitu lagi akan datang. Dan ketahuilah olehmu bahwasanya makam tauhiduz zat setinggi-tinggi makam, tiada ada lagi makam di atasnya yang sampai kepadanya pengetahuan makhluk. Pada makam inilah kesudahan musyahadah arif billah dan perhatian perjalanan mereka itu, dan kepadanya diperoleh lezat yang tiada terlintas pada hati manusia, dan kepadanya hingga dan sehabis-habis sampai pengetahuan sekalian makhluk. Adapun makam yang di atas, maka tiada mendapat akan dia anbiya dan mursalin, melainkan malaikat muqarrabin, yaitu makam kunhi zat Allah Ta'ala, seperti firman Allah Ta'ala yang Maha Tinggi, "Wa yuhadzirukumullahu nafsah," yakni dipertakuti Allah Ta'ala daripada sampai ma'rifatmu akan kunhi zat Allah Ta'ala. Dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullukum fi zatillahi ahmaq." Sekalian kamu pada mendapat kunhi zat Allah Ta'ala ahmaq, artinya tiada mendapat kepada kunhi sekali-kali. Kata Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani radhiyallahu anhu, bermula pengetahuan akan kunhi zat hak Allah Ta'ala tiada merasa dan tiada mendapat akan dia oleh seseorang jua pun daripada segala makhluk, karena bahwasanya Allah Ta'ala bukan ia ain yang dihubungkan akal dan bukan ain yang dihubungkan oleh syuhud mata, hati dan mata kepala. Tetapi adalah ia di balik yang demikian itu, maka bukan ia ain yang dikenal dan bukan ia ain yang dijahilkan, dan barang siapa mengetahui akan yang demikian itu, wajib atasnya bahwasanya menyembah akan zat yang suci lagi gaib, yaitu ain yang kenyataan yang dimusyahadahkan, dan yaitu ibadah yang sempurna, syahdan. Tiada ada yang sempurna kepada makam tauhiduz zat ini melainkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam jua dan anbiya dan aulia yang di bawah qadamnya. Maka bermula kaifiat mengesakan Allah Ta'ala pada zat, yaitu bahwa engkau pandang dengan mata hati dan mata kepalamu dengan pandang yang putus, bahwasanya kadada yang maujud di alam ini hanya Allah Ta'ala. Nah, jadi makam tauhiduz zat ini ujar sidin bahwasanya ikam pandang, nah, ikam itihi, ikam lihati, ikam janaki. Nah, nangapa nang diitihi, nangapa nang dijanaki, nangapa nang dilihati dengan mata kepala, dengan pandangan yang putus bahwasanya tiada yang maujud di dalam wujud, di dalam wujud ini hanya Allah Ta'ala. Nah, jadi kisahnya alam ni samunyaan ni kadada nang maujud melainkan samunyaan adalah kisah Allah. Nah, kembali. Lamun kita handak paham di sini, ini masalah tauhid zat ni jarang banar urang kawa duduk di sini. Cuman ada di mana ia nang disebut dengan wali majjub. Nah, wali majjub ini adalah inya tahu Tuhan tarus. Nah, bahkan wali majjub ini inya malalain pada urang. Syariat bisa ditinggalnya. Nah, nang urang nang dicontohakan, nang ulun contohakan, nang kaya ujar ulun kan Datu Sanggul. Nah, ini termasuk sidin wali majjub nih. Artinya tu Allah Ta'ala tarus, luar biasa. Napa? Urang nang majjub ini memang bagi orang nang syariat ini berlawanan tarus kaitu nah. Itu tarus ai, kanapa urang Tuhan tarus, Allah tarusnya. Nah, kalau orang ahli syariat, Sidin kan ke masjid semalam. Ni arti tauhid, tauhidul zat ini memandang dengan mata kepala bahwasanya kadada nang maujud melainkan Allah. Nang maujud itu artinya kadada di dalam dunia ini nang ada hanya adalah Allah. Nah, jadi Datu Sanggul tadi. Kisahnya sidin kan kada mau ke masjid tuh semalam. Ini kisah mengisahkan urang nih. Nah, jadi kada mau ke masjid. Kenapa? Nah, orang nang sudah setel wali majazub ini, inya dibukakan oleh Allah hijab. Hijabnya. Jadi kenapa jadi kada mau ke masjid? Ya, mapa aku handak ke masjid. Lamun di masjid tu nah, kadada nang bakapala manusianya, sidin. Nah, urang majazub itu tak nyamlit hijab nang dibukakan Allah. Nah, artinya kenapa jadi kadada nang bakapala, artinya kenapa di masjid itu bahasanya tu urang nang kadada nang baikung manusianya. Nah, karena di dalam masjid tadi sidin malihat di situ kadada kisah Tuhan. Koler sidin ke masjid. Nah, kaya itu tah. Koler sidin kanapa? Nah, urang nang ka masjid tadi masing-masing kada ingat lawan Tuhan. Munnya kada ingat, masing-masing nang kaya binatang ai lagi. No, kelihatan sidin no. Iya, nang kada mau ka masjid sidin. Nah, jadi mun di kampung tu ada urang kada ka masjid, bisa aja nya pastilah, bisa jua, bisa jua maakal, bisa jua. Aku hari ini jar, hari Jumahat jar, bah aku ka Mekah aja sudah jar. Mana ka Mekah? Ya kalo tu diulah-ulah, masuk ai ka dalam kalambu. Di wadah sidin kan jam 12, di Mekah kan 5 kalo potongnya, jam 6 kan jam berapa, jam lebih. Bah, dustainya wara. Nah, urang nang mau, urang nang tadi nang sudah makam tauhidul zat tadi, nang inya samunyaan alam ini kadada adalah kisah Allah. Nah, rahasianya iya tadi dibukakan hijab. Ini ulun sumpahnya malihat, ini berataan ini nah. Nah, pariannya nih. Pariannya kadada pariannya nang berupa manusianya. Pariannya binatang aja berataan, berarti itu kan kadada kisah Tuhan. Makanya inya kada hakun ka masjid. Kanapa? Di situ kadada kisah Tuhan. Maka nang maujudkan nang ada Allah Ta'ala, mun pacangan kadada, kaya apa baya di sidin. Nah, kaya itu tah. Nah, lalu kan kisahnya limbah nitu, saminggu kada ka masjid, didanda rasanya sidin nih. Iya kalo lah. Nah, saminggu kada ka masjid didanda. Napa menurut cerita tu dipanculi tungkat, tungkat, tungkat rumah sidin ke tawing nggak kisahnya tuh. Pokoknya rumah sidin tuh handak habis, tatinggal sedikit lagi. Jadi ujar, munnya kita mangiau Datu Sanggul, berarti tu nini tu Nini Sanggul lah. Nah, jadi ujar nini, kai, kai jar, lamun pian kada ka masjid, nah, habis rumah kita, di mana kita diam? Iya jar kai, aku ni koler aja ka masjid. Mun gitu ayu ai. Tapi bilanya aku mau ka masjid, daur tujuannya masjid. Ayo. Bilanya aku mau ka masjid, jar sidin pacangan daur kampung. Bah, turun ha kai sidin jar. Nah, lalu turun sidin ni kisahnya. Nah, ni urang nang sudah nang tauhidul zat nih, urang nang duduk di zat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang disebut dengan wali majazub. Nya aneh-aneh aja wali majazub nih gitu pang. Nya wali majazub ini ilmunya itu inya gasan inya aja, inya kada kawa belajar lawan urang. Sababnya napa? Kada masuk akal. Nah, lalu sidin turun ke masjid. Kebetulan kisahnya masjid itu kan pauduannya langsung ke batang banyu. Nang kaya di Sungai Tabuk tu lah. Mun di sini kan bekeran kalo lah. Mun wadah ulun situ kan nyaman banar handak langsung lah becampur. Jadi menurut cerita sidin ni, ini kisah urang nang duduk di tauhidul zat nih, majazub sekira kita paham. Nah, lalu urang bauduan nah di batang, nah, sidin apa? Bacampur. Bacampur sidin tu pikir. Nah, lup bacampur, limbahnya itu timbul basah gin kada. Nah, daur dah urang kampung. Lamun kita pian maginnya sorban ganal, tuan guru nang khotbah tu lah. Nah, sorban ganal. Coba pang bacampur sama sidin. Mun kada timbul nih sorban sing apaan aja. Nah, lain dah tu. Nah, batimbul, banyalam, timbul, kada sing basahan. Artinya nangapa? Nah, artinya sidin sudah maanu sampiyan bahwasanya di banyu tu kadada kisah banyu, kisah Tuhan tarus. Maka kada mau basah, kadada urusan basahnya. Nah, naik pulang sidin. Nah, sudah daur kampung nih. Bah, jar sidin tu, bah, luar biasa baudu, benyalam langsung. Lamun kita kaya ulun tadi kada wani turun nah. Nah, lu kada sing basahan. Nah, cubalah nang kaya Datu Hamid Abulung tuh. Nang kisah dibuat kerengkeng ya Allah, limbahnya subuh timbul sidin. Ayo. Nah, itu urang sudah wali majejub. Artinya urang tu samunyaan tu sudah haram, kadada nang mambari mudarat, kadada nang maujud di alam semuanya hanya Allah. Jadi kadada nang mamudaratakan nang lain tu. Nah, limbahnya itu sidin naik ke masjid. Cuma kita jangan dituruti pang lah. Mun handak menuruti siap-siap aja di kampung di apa tuh. Kalau pina dibawakan urang karung dibuat urang putih urang ke banyu. Nah, naik ke masjid. Kalau bagi orang ulama nang syariat, nah ini makanya kadang-kadang ulama syariat ini kalau dengan ulama hakikat dengan ma'rifat ini saling babenturan tarus. Kenapa? Nang syariat ini pandangannya hanya di urang ke sampai ke 10. Contoh, kalau orang nang hanya syariat, inya memandang di batang tubuhnya asal dijadikan daripada tanah. Itu urang syariat tuh kaya itu. Nah, napa di dalam Al-Quran tuh nang dijadikan daripada tanah, khalaqtahu min tin kah? Nah, inya inggan situ aja. Tapi kalau orang nang ahli hakikat ma'rifat, inya tanah tuh diitihinya sampai ke mana hakikatnya. Nah, tanah dijadikan daripada banyu, banyu dijadikan daripada angin, angin daripada api, api daripada Nur Muhammad yang dijadikan daripada Allah. Tambus urang. Nah, naik Datu Sanggul. Kalau menurut syariat lah, bilanya urang sumbahyang lah, kada bausalli. Sah kah kada kah? Kada sah kalo lah. Nah, jadi sumbahyang Jumat. Usalli farda Jumati rakataini musal imaman lillahi ta'ala, ujar imam. Allahu Akbar, ujar imam. Nah, lalu makmum tadi masing-masing, nang ngaran makmum niatannya usalli farda Jumati rakataini makmuman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Nah, Datu Sanggul tadi pang nangapa? Aru bapantun wara. Bapantun, lamun secara syariat kada sah lalu, tapi orang ini sudah luar biasa, inya karam di lautan fana fillah, samunyaan itu adalah kisah Allah, nangapa nang disambat sidin jadi bapantun bae. Nangapa pantunnya? Ya jurang pantun bahari, pantunnya tu diijazahkan paguruan. Nah, nang pantunnya, kena nyawa bilanya apa kalah, nyawa pantunakan kada apa-apa, sudah ada izin. Makanya wani ulun kesana kemari, ba ada izinnya, pantunnya aja basanad. Ya. Allahu Akbar. Jadi balah ulun batakun nah, di dalam kita sumbahyang lah, ini sekira kita tahu nah. Nah, di situ ada yang disebut dengan hadisun nafsi, ada yang disebut dengan inbiasun nafsi. Nah, kita di mana? Kalau hadisun nafsi, Allahu Akbar. Membuat, paham lah pian membuat? Nah, sahajaku aku sumbahyang. Ini kita punya kawa kita ambil nyamannya. Nah, farda Jumat dua rakaat menjadi makmum lillahi ta'ala. Sahlah. Nah, bagi orang ulama syariat, nya di situ memang sah, artinya kan membuat kasad takruf dan takyin. Tapi bagi orang ulama hakikat, di situ ada kitabnya mamadahakan bahwasanya itu hadisun nafsi, bapander kada mahadap Tuhan, masih hati masih ke lain. Nah, nang ianya itu ujar unya ulama hakikat yaitu inbiasun nafsi. Nah, inbiasun nafsi itu nang kaya kilat, kilat anu, menyambar ini. Kita kan handak sumbahyang Jumat kalo lah. Ini sekira paham. Ini tingkatan ilmu. Jadi ada syariat, ada hakikat, makrifat. Mun di syariat tarus hancur. Di hakikat kaka makrifat hilang, hakun di mana? Nah, hakun hilang aja dah sakali. Jadi bahasanya tuh ya urang tuh mi'raj sumbahyang tadi. Nah, kita kan handak sumbahyang Jumat. Nah, Mulai bangun guring subuh tuh sudah tahu, oh, hari ini hari Jumat. Ya Allah. Nah, limbahnya itu pulang tahu pulang bahwasanya sumbahyang Jumat ni pacangan kena masuk waktu Jumat. Berapa rakaat? Dua rakaat. Sudah tahu. Limbahnya itu, oh, aku ni kena turun ke masjid pacangan jadi makmum kah, jadi imam kah? Sudah tahu. Nah, lamun sudah tahu nitu tuh sudah ngarannya membuat kasar ta'arud ta'yin, balum lagi zuhur sudah dibuatnya badahulu. Nah, di sini nih pian perbedaan bubuhan urang nang awam lawan bubuhan wali lain. Nah, sampai waktunya. Nah, kan sudah tahu nih handak sumbahyang jadi makmum lah. Nah, limbah itu kan waktu Jumat, mana nang kita sumbahyang itu berapa rakaat? Dua kalo. Ini kita sapalih kita sisipakan. Nah, jadi bausalli, usalli farda Jum'ati rakataini musma'muman lillahi ta'ala. Napa? Allahu Akbar. Kanapa? Sudah tahu. Nih, sumbahyang Jumahat. Imbah itu, imbah sumbahyang dua rakaat, jadi makmum sudah tahu. Ya, nang ujar guru tu inbi'asun nafsi. Nah, tu kadada lagi kisah bapandir, pasti tu Allah, Allahu Akbar. Dahulu pian bisa sakumpul lah, ulun sumbahyang magrib, ulun katuju dangari magrib isya tu, usalli fardal maghribi salasa rakaatin mus'imaman lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Handap banar. Nah, lamun orang nang syariat, inya di situ ujar inya kada sah, kada kawa mambuat, artinya kasad ta'arud ta'yin. Nah, arti kasad manyanghaja sembahyang, arti ta'arud dua rakaat ta'yin tu jadi makmum kah jadi imam kah? Tapi kita sudah tahu, sumbahyang, aku pacangan sumbahyang juhur, sumbahyang juhur aku empat rakaat jadi makmum lah, mana dibaca lagi. Nah, nang dimaksud di sini nang hakikatnya nang kada sah bilanya tatinggal nang kaini. Kita seumpamanya sumbahyang maninggal kasad, balum lagi waktu juhur sudah sumbahyang, ngitu ngarannya maninggal kasad, ya kada sah. Limbahnya isuk kasad ta'arud, urang ampat rakaat, inya lima, ngitu nang kada sah. Urang jadi imam, inya kada tahu urusan jadi makmum kah jadi imam kah. Nah, situ nang kada sahnya. Nah, jadi Allahu Akbar. Nah, lamun urang sudah panjang, kada mau panjang lagi tuh. Usalli farda Jum'ati rakataini, sama aja subuh ya jua. Subuh ya jua, magrib isya. Nah, magrib kayaknya lah. Usalli farda maghribi salasa rakaatin musdaba imaman lillahi ta'ala. Kan kita sudah tahu handak sumbahyang magrib. Sumbahyang magrib ini tiga rakaat menjadi makmum. Nang apa lagi dibaca? Ujar guru sudah tahu nang apa nang dibaca. Nah, Allahu Akbar. Nah, contoh nang kaya kilat menyambar. Siap jaga lancar. Tabuat kada seberataan jadi gambarnya. Ini kamera apanya nah, coba pian ambil nah, ambil tak. Pian handak tahu tak mangemaranya beratan kalau urang Indonesia kada tinggal pernah. Cek jenya adakah sahajaku aku mangira Asabuddin Ijul Amat lawasan. Imbahnya dipicik, cek, lihat pian di kamera. Tabuat berataan. Nah, kaitu jua tu urang sumbahyang. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin muslim. Allahu Akbar, selesai. Lamunnya panjang tu kena masuk gharar nang apa? Was-was. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin muslimun. Allah. Usalli, usalli, usalli. Astagfirullahaladzim. Asa luput. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Usalli. Allah. Astagfirullah. Nah, ya Allah. Nah, coba usalli fardal maghribi salasa rakaat makmuman sudah tahu. Allahu Akbar. Nah, tapi terserah pian aja pang lah. Ini antara hadisun nafsi lawan inbi'asun nafsi. Kita harus tahu, jangan belajar makrifat aja harat situ kada tahu kena salahkan urang. Tu napa tu jar maangkat takbir jar sing handapan jar. Kada sah jar. Nah, Allahu Akbar. Nah, urang mamakai yang disebut dengan inbi'asun nafsi. Arti inbi'asun nafsi nang kaya cat mecat selesai. Lamun nang tadi hadisun nafsi, sahajaku aku sumbahyang fardu magrib tiga rakaat menjadi makmum lillahi ta'ala, hati ke lain. Nah, urang nang sudah majajub tadi, nya kada ada lagi kisah itu. Dada kisah itu. Jadi urang usalli fardal maghribi salasa rakaat, usalli. Usalli fardal jum'ati rak'ataini. Nah, usalli fardal jum'ati rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Kisah urang nang majujuk tadi, nang duduk di jat tadi. Nah, bapantun. Apa lagi kalau main pantunnya lah? Nah, napa pantunnya? Ujar sidin nah. Riau-riau pohon si bondan. Coba pian gitu di masjid. Salah-salah imamnya gin ampih. Siapa tuh, jar? Ini dah tuh sanggul aja. Nah, riau-riau pohon si bondan, di sana padang si tamu-tamu, rindu dendam tingadah bulan, di hadapan Allah kita bertamu. Ngitu aja sidin. Allahu Akbar. Coba pian kena di kampung, coba. Tapi pang urang limbahnya Allahu Akbar. Nah, menurut dicarita tu nah 5 meter naik, iya nang ngaran mi'raj. Kita usalli, usalli, oh, situ jua. Nah, jauh banar kita nih, jauh banar. Itu gin mengaku harat. Tu gin umuh, bah, seorang aja seorang mereka di kampung ni baca, nah, parai. Nah, artinya tadi orang nang sudah nang makam di tauhidul zat, inya samunyaan pandangan mata, hati, mata kepalanya samunyaan kadada nang maujud di alam ini hanyalah kesah Allah, habis kesah. Nah, sama nang ulun bajikir tuh. Ada tuh kejadiannya tuh di Kuin jar bahari, di Kuin. Nah, alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatmainnul qulub, ujar imam. Fa'lam annahu la ilaha illallah, ujar imam. Ujar kita sakampungan, la ilaha illallah, la ilaha. Inya ngapa nang disambat? Nah, inya tukul, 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 tukul. Coba biar. Wani lah menyalahkan kita, mun wani. Bisa ja urang tu wani, bisa ja wala, bisa jua maulah-ulah pengakuan bisa jua. Jadi ditakuni oleh kawan, wal, wal, wal. Barataan urang bajikir la ilaha illallah. Nyawa kenapa jadi tukul? Nah, jadi jar sidin, nyawa nang bajikir la ilaha illallah tu pinandu barang lawan Tuhan. Nah, ranai yang sudah. Nah, pinandu barang lawan Tuhan. Ini tumuk banar jar sidin. Nah, unda bajikir jar, tukul, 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 tukul. Nyawa handak tahu jar. Nah, tukul itu dijadikan daripada tanah. Kisahnya nih, tanah dijadikan daripada banyu, ujarnya. Banyu dijadikan daripada angin, angin daripada Nur Muhammad, yang dijadikan daripada Allah, kada bajikir lah unda dinya. Nah, pada kalah kita. Ada sabujuran, nah, Allahu Akbar. Nah, jadi pada kesimpulannya orang yang duduk di makam tauhidul zat, inya semunyaan, artinya mata batin, mata kepalanya semunyaan adalah kisah Allah. Nah, iya nang ujar ulun tu, nang la ilaha illallah, la ma'budun bihaqqin illallah. Kadada kisah lain, hanya Tuhan. Nah, la ilaha illallah, la maf'ulun bihaqqin illallah. Kadada nang mamperbuat, semunyaan adalah kisah Tuhan. Nah, la ilaha illallah, la maujudun bihaqqin illallah. Dada nang maujud melainkan adalah kisah Allah. Nah, cuman pulang mun handak capat mangarti. Ujar Allah, "Man talaballah bi ghairi nafasin, faqad dhalla dhalalan ba'ida." Bulik pulang ka asal, nah, dasar nang itu jua. Urang maulah gaduh-gaduh tu biar diharu, haru, haru. Kena nang taka atas imbah anu kacambah lah. Ya kalo, haru pulang kena nang taka atas, kena kadang-kadang bisa nang apa lagi nah. Tahu lah. Nah, haru lagi kena taka atas kadang-kadang nasi lah. Haru lagi kena kadang-kadang kelihatan petesnya wara. Harusnya sambatannya napa? Gaduh-gaduh. Habis kisah. Nah, la ilaha illallah, la maujudun bihaqqin illallah. Kadada nang maujud di alam ini melainkan adalah Allah. Nah, cuma ujar Allah, "Man talaballah bi ghairi nafasin faqad dhalla dhalalan ba'ida." Barang siapa nang handak manuntut ilmunya Allah nang keluar daripada diri, maka sungguh sesat lagi manyasatakan. Artinya, mun handak duduk di sini, satu syaratnya pinandu di diri. Nah, lamun handak pinandu di sini, ujar Allah, al-insanu sirri. Nah, tabulik pulang. Iya, jua gaduh-gaduh tu kena imbah tu kan kacambahnya ka atas, imbah anu kena tempenya ka atas, imbah anu tahunya, imbah anu nasinya, imbah anu sambalnya, ada sunyaan, makan ha jadi gaduh-gaduh. Nah, ujar Allah, mun handak nyawa malihat samunyaan itu adalah kesah unda, nang nampak itu adalah unda, nang kalihatan adalah unda, bahasanya. Nah, nyawa jangan keluar daripada diri. Jadi ada baik urang baelang di kampung ulun tu nah, wadah wali siapa nang di atas gunung tu, Lel? Wali Seran kah? Kai Seran. Nah, jadi sidin ni bapandir tu kada tabuang batamu wali. Jadi handak tulak tu bapadah lawan ulun, ulun guru isuk handak anu jar. Pian bila ka sana pian hati-hatilah, hati dipasang bila batamu wali tu, jangan maitiran, apapun yang terjadi pasti ada terjadi kena pian jua. Sakalinya sampai ka sana ja, nih padang rumah sidin licak baju, licak. Di hadapan sidin, imbahnya bulik nang licak tadi hilang. Pahamlah? Pian masih rigat jua pada masih, nah, licak jua. Nah, nya itu batamu wali pian hati-hati. Nah, jadi licak ja. Jadi imbah itu bakodak pulang, nang baju putih jadi hirang. Batatai lawan sidin, ada gambarnya nang kaya anu ulun. Nah, han wali majajuk tu mungkin tu. Nya wali majajuk ni bilanya sidin koler bagambar, bila koler dah harapan timbul. Nah, itu nang bujur-bujur kadada tu. Mun kita 10 kali sudah indah buka kotak ja tatak muncul ha. Itu kita kada bisa lagi. Nah, bakodak baju putih nang kaya ini nah. Limbah dikodak hirang, takurihing ulun. Imbah itu pang napa tadi curang. Jadi ulun ni batakun lawan sidin. Kita di mana jua nang kita pakai. Jadi jua bila batamu wali tu lah ingatakan, nang ditakunakan tu jangan urusan anu nang sakira kita bawa bulik. Nah, jadi sidin batakun waktu itu bakisah lawan ulun, batakun lawan sidin nih. Nah, nang kaya apa jua kita ni, ujar sidin. Nang manakuni, nang batakuni Habib pulang. Jadi wali tadi kisahnya kada babunyi, kada babunyi, tapi gitu nah. Nah, pahamlah. Artinya tu pahamlah pian jua, jangan keluar daripada diri. Nah, itu tu, itu. Napak no jar, napak itu jar sidin jar. Nah, tapak itu nah. Han, ya kalu jar ulun, nang kaya apapun makam urang, nang kaya apapun katinggian urang, pasti nah. Kada babunyi ja. Kaya apa jua kita ni sakira parak lawan Tuhan ja. Batakun, kaya apa jua ulun ni sakira sama lawan pian. Ujar nang batakun tadi, jadi sina batapak aja nah. Artinya pahamlah pian jua, kada paham, jangan keluar daripada diri. Nah, iya tu. Makanya orang nang makam wali-wali, orang nang sudah maripat itu inya pinandu di dirinya. Nah, lalu orang handak tadi nang la maujudun bihaqqin illallah, kadada nang maujud di alam ini melainkan adalah kisah Allah. Di mana? Nah, lalu ujar Allah, mun ikam handak itu jangan keluar daripada diri. Siapa diri? Yaitu yang disebut dengan insan, manusia barataan ni. Manusia kono lah. Adalah nang kada manusia angkat tangan, ada ai. Inya, ya lo, kucing. Nah, ujar Allah, al-insanu sirri. Lamun ikam handak mangatahui rahasiaku, itihi manusia nang maujud tadi nang kaya apa. Itu toh. Nah, al-insanu sirri, nah, ikam itu manusia kalo nang nampak lawan ikam tu, ikam tu rahasiaku jar Tuhan. Bilanya ikam kawa maitihi rahasiaku di pada ikam, berarti ikam tu melihat lawan aku. Lamun ikam melihat aku, berarti kadada kisah ikam. Namun kadada kisah ikam, berarti nang ada kisahku. Mun nang ada kisahku, nang maujud siapa? Aku, ujar Tuhan. Nah, jadi al-insanu sirri. Nah, manusia itu adalah rahasiaku, ujar Tuhan. Hampir punya paham di sini nah, dasar nang kaya gaduh-gaduh, tabulik-bulik kisahnya. Cuman 10 kali tabulik-bulik, pasti ka situ jua ujung-ujungnya. Nah, al-insanu sirri wa ana sirruhu. Manusia itu adalah rahasiaku dan aku adalah rahasianya. Berarti di situ adalah kisah Tuhan, mun urang bapikir. Oh, berarti di manusia ni nah, Nah, barataan ni ada pang di sini kisah tuhanya. Nah, lamun sini ada kisah tuha, berarti kadada kisah manusia. Mun kadada kisah manusia, berarti kisah Tuhan aja ada. Mun kisah Tuhan, berarti nang maujud itu Tuhan. Makanya urang kadang-kadang, nah, siapa Allah? Ya. Mah, mun kita belajaran aja. Nah, al-insanu sirri wa ana sirruhu. Nah, wa sirruhu sifati. Nah, masuk pulang ka nang pelajaran dahulu. Nah, lalu rahasia nang ada lawan insan itu apa? Nah, ujar Allah, rahasia nang ada pada manusia itu adalah kada lain adalah sifatku. Sifatku, nang mana sifatnya? Nang kita pelajari nang sudah berapa tahun nih, yaitu adalah sifat itu. Nah, jadi kita ni kasana kamari nang manusia nih, kada kawa tapisah daripada sifat tujuh. Sabuting aja pian tatinggal, kada nyaman. Nang apa? Kada melihat. Kada melihat. Ada kalu kisah urang kada melihat, gara-gara kada melihat. Urang buta nang ai, lalakian kawin, gara-gara kada melihat aja kisahnya nih. Nah, lalu ujar kawan, seumpamanya, "Dul," jar, "nyawa ni kada melihat kah, Dul lah?" jar. Nah, urang buta sabutingnya sifat kadada nah. Nah, unda madahi nyawa banar ja pang nih, unda ni pengalaman pang ja, Dul. Bilanya nyawa kawin kena, Dul lah, bilanya malam pertama, bilanya nyawa handak manggawi bini nyawa hahar dulu, bilanya ada luangnya, iya toh, ujar. Urang buta. Ya kalo, kaitu lah. Itu pang kisahnya. Nah, nang ngaran urang buta ni, aku deh. Kebetulan kawin. Nah, imbahnya kawin tu kebetulan biniannya lamak. Menurut cerita, kalau urang lamak ni luang pusat gonol, ya Allah. Alhamdulillah. Ya Allah, ni kisah tu biasa penting nikmat aja kadada. Kangangalihan, biar ada mata jua kada pacah katalak kacamata nah, sudah kurang banar. Nah, lalu kawin si Adul. Nah, biniannya ngarannya Hikmah sebenarnya, tapi gonol. Nah, limbahnya kawin malam pertama. Nah, lalu, nah, apa malam pertama, bapak nang kada paham lagi nih. Nah, malam pertama nyasar kejadian diri. Nah, malam pertama pokoknya buka-bukaan lah. Bahasanya, lalu keingatan ai si Adul, ujar kawan, aku ni buta pang jar. Bilanya handak manggawi bini, hahar tu gak ada luang dia. Mahahar ai nah, mahahar mulai sini nah, kada ada luang sini ya lah. Mulai sini nah, ini melengkung itu bilang aja sudah ya udah. Bahasanya ini bujur ceroboh tapi mungkin ilmu. Nah, terus sampai ke tanah sini ada luang ganal banar. Nang urang buta. Nah, menurut cerita, ingatan nah, bisa ini bisa peluang nih. Salahnya napa Adul membuat di situ? Han, urang buta. Ya coba pikirakan pian situ. Jadi limbahnya itulah nang ngaran biniannya tadi kan kada buta. Nah, ini kada buta. Yang, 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 jar. Bahasanya salah situ yang jar. Bah, kada jar, aku percaya kawanku, jar pulang marasi. Napa garang ujar kawan pian? Ujar kawanku, bilanya handak maanu bini, maanu ikam neh, jar, anu aja, hikmah ai jar banyak. Bilanya ada luangnya, iya ke, ini yang luangnya jar. Bah, jadi ujar nang bini, ngini lain yang ngini luang pusat. Kisahnya, bawakan sedikit lagi jar, kisahnya teh. Nang ngaran tetap percaya lawan kawannya, anu indah, indah, indah apa indah kalah. Bucap bae, di sini gin nyaman aja sudah. Salah manang tuh nyaman. Nah, urang buta jua pikirakan pian urang buta. Kita ni masih melihat nah, ulun jua kacamata jua sudah nah. Ni jadi satu, sudah asa kurang banar nikmat Tuhan tu sudah. Nah, apalagi kada melihat. Nah, jadi ujar Allah, wa sirri sifati, nah, sifat nang ada di manusia tu rahasia kok. Nang apa? Nah, nang kita bawa ke sana kemari nih, nang sifat tujuh. Tabulik pula, iya gaduh-gaduh julun. Nah, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nah, kudrat. Nah, contoh, ulun kawa maangkat tasbih, nah. Nah, nah, ulun angkat kalo, ni ada kena dulu masalah, nah, ulun angkat ni, ulun kawa maangkat, nah. Nah, wa sirri sifati wa sifati la ghairi, dan sifatku nang ada lawan manusia itu kada lain adalah unda. Nah, jadi ni maangkat. Nah, napa ngarannya? Kudrat iradat tu lah. Nah, lamunnya di sini adalah kudrat iradat adalah sifat Allah, berarti nang kawa maangkat ni ulun kah Allah kah pada hakikatnya? Berarti kisah siapa? Nang maujud siapa? Nang kelihatan siapa? Allah. Habis kisah. Nah, limbahnya itu pulang kudrat iradat ilmu. Neh, ulun nih punya babacaan nih, tahu ini, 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 ini. Kita tahu ilmu itu adalah ilmunya Tuhan, berarti kan ada kisah ulun. Berarti nang ini kan asal kisah Tuhan, berarti nang guru ini ada kisah siapa? Nah, kudrat, iradat, ilmu, hayat. Nah, sudah paham. Nah, nyaman banar ulun jadinya, jadi kasana kamari rasuk. Nah, hayat, hidup. Nah, nih kawa kasana kamari hidup. Jakanya kada hidup, nya kawa pang kita bamajlisan. Jakanya kada hidup, nya kawa pang pian nginum banyu teh, kada kawa makan wadai, kada kawa miti kasana kamari. Nah, wah, lantaran hidup. Hayat adalah kisah Allah. Mun hayat adalah kisah Allah, berarti nang hidup ni kada kisah Usairi. Berarti nang mancongkong ni siapa? Pada syariatnya ajur, hakikatnya Allah. La maujudun bihaqqin illallah. Hayat sama. Dulu diraguakan nang sifat tu, nang sifati la gairi tadi, sifat nang ada lawan manusia itu adalah dari sauda, nah. Kudrat, iradat, ilmu, hayat sama mendengar. Ya Allah. Nah, pian mendengar ya kalau beratan kalau. Nah, ulun mendengar jua nah. Nah, lamun tadi orang nang sudah memasahkan tauhidul zat, nang tahu rahasia Tuhan sifatnya ada satu, ada di antaranya sama mendengar, apabila inya tahu sama tadi adalah sifat Tuhan, berarti inya kadada bisi pendengaran. Nang ada bisi pendengaran adalah Allah. Berarti nang mandangar ni kisah siapa? Nang nampak siapa? Allah. Basar, nah iya nang tadi. Kajadian kada malihat ruang pusat dihantamnya jua. Nah, kalam. Nah, kalam. Jadi nang ngaran kalam ni lah satiap sasuatu nang mangaluarakan bunyi ni pang guru jar. Nah, kalam lain kah? Kalam jua, nah. Ada babunyi. Berarti nah, nang babunyi ni kalam berarti kisah siapa? Kisah Tuhan. Jadi samunyaan tu adalah kisah Allah. Bawa bamaulitan nang ai kalam nah. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, khudh biyadi, khudh biyadi, khudh biyadi. Tapi inya samunyaannya ilmu ma'rifatnya tinggi. Inya mamandang nang kalam tadi adalah sifat Allah, berarti nang bamaulid tadi kada unda pang. Lamun kada unda, berarti nang bapandir tadi siapa? Adalah kisah Allah. Nah, la maujudun bihaqqin illallah. Kalau orang sudah nang duduk di tauhidul zat, inya kadada lagi nang maujud selain adalah Allah. Nah, nang tujuh tadi pulang, nah, kita halusi. Ini sakira timbul nang satu aja lagi, nah. Nah, dihalusi nang tujuh samalam ilmunya. Nah, iya nang ujar tu ilmu satu pacah 10, satu pacah 100, satu pacah 1000, satu pacah samiliar, satu pacah saalaman. Nah, nang tujuh tadi kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam tujuh. Nah, ta'alluq kepada nang di tangah, nangapa nang di tangah? Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar. Nang di tangah adalah napa? Napa nang? Nah, Acil Hayat. Ya lo, jadi bilanya ada ngaran Acil Hayat, Acil Hayat. Nah, lalu nang tujuh tadinya kita kan sakira nang maujud tu nang satu dipandang samunyaan adalah kisah Allah, hilangakan nang tujuh. Kalau masih nang tujuh tadi, banyakan sabak masih Tuhan, cuman iya sudah. Nah, limbahnya itu tadi nang tujuh tadi semalam ta'alluq kepada satu sifat, yaitu adalah si hayat. Nah, kemudian yang sebenar-benarnya hayat adalah ruh. Nah, coba pikirakan, masuk banar ndak? Sumbahyang Jumat kita kanakan pulang. Usalli fardha jum'ati rak'ataini mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi ta'ala. Nyataannya tapi panjang mana kena asal kamari hati pasang bedul, wah, aku ni sumbahyang, aku ni tahu sumbahyang Jumat. Nah, sumbahyang Jumatnya aku tahu dua, tahu dah dua rakaat. Oh, aku tahu jadi makmum. Allahu Akbar. Wah, handak panjang ni, Allahu Akbar, tapi tetap pandangan set. Nah, ada kudrat iradat tu nah, maangkat tangan, ulun buliki pulang nah. Limbahnya itu kan ilmunya, oh, aku ni tahu sumbahyang Jumat nah. Limbahnya itu pulang aku ni hidup oke. Limbahnya itu aku sama mendengar, basar, melihat, bapander. Seumpamanya jadi imam nih hari Jumat nih. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la, alladzi khalaqa fasawwa, walladzi qaddara fahada, walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghutsa'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sya Allah. Ujar imam. Nah, coba. Nah, oke. Nah, limbahnya itu tadi nah ada wadahku semunyaannya kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, ta'alluq kepada satu si hidup. Jakanya kada hidup. Jangankan jadi imam, jangankan jadi turun ke masjid gin kada kawa. Jangankan sumbahyang, disumbahyangakan. Jangankan mambaca doa, didoai urang. Jangankan malihat urang, kita nang dilihat urang. Jangankan mandangar urang, kita didangari urang. Nah, artinya dada lagi semuanya fungsi, munnya sudah kadada ruh, coba pian. Allahu Akbar. Nah, tabulik pulang tauhidul zat nih. Kadada nang maujud di alam ini melainkan adalah Esa. Ni jalannya. Lamun seumpamanya ujar kaya ini, nah, tauhidul zat ja, kadada nang maujud melainkan Allah ja. Hingga jadi semuanya ini adalah kisah tu, mun kadada jalannya pian kada kawa paham. Mun keluar daripada diri, paning kepala. Maka disuruhkan belum sempurna ma'rifatmu pada sehingga mengetahui diri tadi. Nah, itu pun, nang ini pun masih belum sempurna lagi kita. Nah, cuma sudah pinandu. Nah, jadi tadi nah, Allahu Akbar. Berarti nang sumbahyang tu pada hakikatnya siapa? Si hidup. Jakanya kada hidup, kada kawa sumbahyang. Jakanya kada hidup, kada kawa ruku. Ruku nang kaitu nah, kada ruku nang kaitu pang nah. Nah, ruku nah, jakanya kada kawa tahiyat. Kada kawa nah, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, kada kawa. Lalu tadi dahulu kita pandang nang berdiri nang maujud adalah ruh. Nah, di mana handak mengetahui yang maujud adalah ruh, adalah kisah Allah? Ujar Tuhan di dalam Quran, dibulik ya dulu lah, cuma saya kira paham. Jadi jar ulun, kalau kita masalah-masalah ketuhanan, sasar dibuliki, buliki, buliki itu sasar balandap, balandap. Sasar balandap, artinya ni sasar kita mimpi itu, bahkan sasar balandap tu hilang kena, kada ada lagi semuanya masalah. Kalau masalah dunia, muyak dia. Coba pelem tu. Maliati pang Haji Rhoma Irama sabanarnya kada muyak, sidin-sidin jua ja. Han, kada lah. Maliati Inul lah, Inul-Inul jua. Maliati Elvi Sukaesih, Elvi-Elvi jua ja. Cuma kisah tu, oh, sasar banyarang. Nah, lalu ujar Allah di dalam Al-Quran, "Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi." Nah, katakan ya Muhammad, bahwasanya ruh adalah kisah hendak. Ya, kita tahu kisahnya. Nah, jadi kalau ruh adalah kisah Allah, ruh adalah urusan Allah, ruh adalah perkara Allah. Nah, ulun batakun nah, nang duduk di sini siapa nah? Nah, mun pian paham tu, ni ada ulun mambaca kitab langsung nah. Mbah itu kudrat iradat ulun ada, ilmunya ada, ulun hidup, ulun mendengar, ulun sama, ulun basar, ulun kawa bapander, anggaplah guru Sairi kisahnya nah. Nah, lamun sudah di situ ruh adalah urusan Allah. Nah, ulun ni tahu, oh, ulun ni lantaran hidup nah. Nah, kalau ulun tahu ruh adalah urusan Allah, berarti ulun kada bisi urusan. Kalau ulun tahu ruh adalah kisah Allah, berarti mun kadada nang duduk ini adalah kadada kisah ulun, berarti sini adalah kisah siapa? Allah. Berarti nang mancungkung siapa? Allah. Nah, tu di dalam ilmu hakikat, tu ilmu di dalam ngarannya. Jauh urang bahasanya, jadi pandangan mata hatinya. Cuma kena pian jangan bajalan di warung, buhannya Allah Ta'ala minum dia bahiam dah. Nah, hati-hati jua pulang. Buhannya tu ampalam, ampalam Allah Ta'ala jua jar. Utik tarus. Nah, bini urang, bini sorang jua ampun Allah Ta'ala jua jar. Luput pulang. Nah, jadi nang kaya apa? Makanya tadi kalau orang sudah nang duduk di sini, inya sudah syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Nang tiga tadi sudah dimakannya. Contoh, ulun babacaan. Ulun syariat, napa ulun babaju? Nah, bakupiah, makan, minum dulu, sekira jam siup. Ya Allah, nah, ulun basyariat dulu. Mbah itu hanyar ulun ke pengajian sini. Hanyar membaca kitab tarikatnya, napa perjalanannya ulun bacakan kitab. Mbah itu hakikatnya siapa nang duduk nih, siapa nah? Nah, sifat bujurnya mbah itu hakikatnya siapa? Allah, habis dah. Jadi syariat digawinya, tarikat digawinya, hakikat makrifat urang nang sudah luar biasa duduk sini dasarnya mah ilmunya nang kaya itu. Nah, lalu tadi la maujudun bihaqqin illallah. Nang maujud nang kadada nang maujud, kadada nang nampak, kadada nang kelihatan, kadada nang nyata di alam ini adalah samunyaan adalah kisah Allah. Nah, berarti nang duduk ini kisah siapa? Mudahan kita paham lah. Jadi ini kan sampai kena innalillahi wa inna ilaihi raji'un nih. Nah, jadi ini sudah tahu, oh, kisah Tuhan pang. Nah, berarti aku ni kada ada pang. Mbah itu pang, ya aku diadaakan lah. Diadaakan ni pulang, ada ni pulang dengan adanya Tuhan jua, berarti dasar kisah Tuhan jua pulang. Bulik kena ka mana? Innalillah, berarti dasar kada ada. Nah, makanya bagi orang yang makrifat, inya di dalam amal ibadah, di dalam gawian, di dalam inya baamal, baibadah, bagagawi, baamal, baibadah, bagagawi, dua aja lagi katanya. Nangapa? Satu, hilangkan dirimu yang zahir, nampakkan tajalli Tuhan yang batin. Itu aja lagi. Di dalam sumbahyang, Allahu Akbar, hilang kisah surang, iya nang mi'raj. Arti mi'raj itu adalah lenyap. Arti lenyap tu ujar Syekh Muhammad Samman, yaitu adalah adam mahdun, yaitu adam semata-mata diambil akalnya yang basyariah diganti dengan Rabbani, kisah Tuhan tarus. Nah, adam mahdun tu. Di mana adam mahdunnya? Nah, adam mahdun itunya la ilaha illallah. Nya pacah di situ la, zat, sifat, asma dan af'al. Zat daripada Allah, sifatnya adalah sifat Tuhan, asmanya asma Allah, af'alnya adalah gawian Tuhan. Makanya la ilaha illallah, la maujudun bihaqqin illallah. Dan kita pahamlah, ini sama-sama belajaran aja. Pian mudahan paham, ulun mudahan kawa mamakai. Pian kawa mamakai, ulun mudahan kawa. Biar nang kaya apa ja pian balajar, mun Allah kada mambari rahmatnya kawa mamakai, kada kawa jua. Nah, lalu jalannya handak segera paham capat nangapa? Iya, polisnya, polis lawan salawat. Jadi ulun di rumah kah, di sini kah, saban malam tu salawat dulu. Kanapa? Karena ni pian dipadahakan randah, dia tinggi. Ya kalo beliau lah, dipadahakan tinggi, dia kadada. Nah, maka mun kurang-kurang salawatnya, paning jua ai. Paning jua ai. Nah, iya nang jar, iya bahari tu jar guru tu, wujud artinya ada, mustahil tiada dalilnya. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Nah, wujud tu artinya dalilnya Allah nang menjadikan tujuh lapis langit dan tujuh lapis langit barang yang di antara keduanya siapa? Kita. Nah, jadi bukti adanya Tuhan. Bilanya sampat kada malihat jua, bilanya sampat kada maitihi jua, bilanya sampat kada pinandu jua. Lagu Rhoma Irama napa judulnya beliau? Ada kalo Buta Tuli judulnya. Nah, lawas ulun kada banyanyi nah. Nah, ya kalo biar apa bapak ai. Mun urang tu ada nyambati ulun bilanya. Napa tu jar balajaran banyanyi-nyanyi, julun sidin kada bisa. Nah, alhamdulillah pang. Mun kaitu julun ayat Quran, sini ulun malaguakannya julun tenang aja. Handak bamulitan, sini ulun manyairakannya. Handak bapantun, sini mantunakannya. Handak balagu, sini ulun malaguakannya. Itu kunci Inggris. Inggris ni nyaman dibawa ke sini kawa, sini kawa manyapunyak catukakan ranai. Nyalah kada kawa malihat jua iya nang di Rhoma Irama tu. Napa pamulaan lagunya napa? Nah. Tabuta dua mata, namun tiada melihat. Ya, nah, jangan bisa bamulitan aja nang ai mulanya. Iyalah, asal lagunya tu nah nang manganu Islami. Jangan nang sumpamanya wah bahari Tuti Wibowo judulnya Hamil 3 Bulan. Ulun bahari bisi HP Mito. Ngitu lagunya, tete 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 tot, tete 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 tot, yang itu nganunya, nganunya ada drinknya hamil 3 bulan. Wah, ya warna itu nang. Nah, ya kalau sesuai ini lagunya. Nah, Tiada bunyi telinga, namun tiada mendengar. Terus apa enggak? Iya, betul. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya. Yang tuli, yang tuli, yang tuli kesombongannya, sehingga tiada melihat tanda kebesaran Tuhan, sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Oh, ya. Hafal lagu, coba ya. Mata kita kada buta, ulun teh imut lagu nah. Mata ni melihat aja, tapi kada melihat. Tiada, nah, tak buta dua mata, namun tiada melihat. Napa? Inya matanya melihat aja, tapi inya kada melihat di situ kebesaran Tuhan, kamana kebanyakan dosa. Napa tadi dosanya? Ya kada ingat lawan Tuhan. Melihat aja jadinya kacongkongan ini, tapi inya kada melihat di sini kisah Tuhan. Nah, tahijab. Talinga mendengar aja. Nah, urang bangnya mendengar, tapi inya kada mendengar. Di mana kada mendengarnya? Inya kada tahu nang mendengar ini adalah yang disebut dengan sama. Nah, kalau sama ini adalah pendengar, berarti nang mendengarnya adalah Allah, nang melihat adalah Allah. Nah, itu pang sudah. Jadi kita inilah lagu Rhoma Irama apa lagi lah. Ulun aja lah bapadah lawan urang lah, lagu Rhoma Irama pun handak tahu lah jar ulun. Ulun ni hafal 104 pun handak tahu. 104. Coba, ada berapa pin, berapa ulun deh? Nah, cuman 104 itu nang tahitung kan kalau nol kan kada artinya kalau satu tambah empat aja lima. Nah, satu buta tuli. Nah, dua tersesat. Nah, ya kalau, nah, tiga, nang apa nih kisah mati tuh? Sabujur bangkai. Nah, nang kanya, nah, nang kaampat, nah, roda kehidupan. Nah, yang kelima lapar ulun. Jadi bila baca tu ni sampai lagu kelapar tu ambihan dah. Kayak itu tuh lah, nah, roda kehidupan juga, roda kehidupan. Roda kehidupan tahu nah. Pikirakan habian ulun banu bukan kitab haja. Dalam kehidupan dunia tiada insan yang lepas dari cobaan. Coba pian pikirakan, manusia ini adalah lepas dari cobaan, bangun guring sudah dicoba. Nah, kada baduit mamai laki, kada baduit mamai bini. Nah, baik bagi si miskin atau kaya, baik bagi jelata apapun yang punya. Nah, jadi samunyaannya tuh, nah, takurihing tuh pian tuh. Nah, jadi roda kehidupan. Jadi nang pahabisan lagu adalah lapar, 104 kunci. Nah, lapar, bilanya lapar, pian naik lagi sudah. Nah, mudahanlah. Kanapa jadi nang kaya kita senang-senang aja? Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Ilmu kada mau masuk mun tegang. Bawa santai-santai aja, cuma ambil nang bagus-bagusnya aja. Kena jangan nang kadang nang kisah nang hafal kena nang apa tadi, nang kisah membuat di luangnya gitu aja nang hafal dikisahkan. Ujar guru kini kisahnya di sini nang bini aja, anu yang salah aja, kabawahan sedikit aja, sakanya sini sini nyaman aja. Oh, ya mudah-mudahan kita paham lah. Nah, arti paham tadi nah, la maujudun bihaqqin illallah. Nah, kada ada nang maujud, kada ada nang nampak, nang nyata samunyaan adalah kisah Tuhan. Nah, di situ adalah kisah Allah di diri. Coba pang kaluarakan. Oke, kita kaluarakan. Nah, pian handak napa tisu nah? Nah, tisu. Nah, ini tisu, ya kan dulu ada bisi karamat tuh, anu nih tuh mau tarabang aja di burung nih. Tagal kada ada bisi. Ya kanya kalau baik jadi duit sekali daripada burung nah. Nah, tisu nah. Nah, ini kisah Tuhan ya. Di mana mun urang syariat inggan sini pang habisnya sudah. Nah, tisu ini asalnya daripada napa? Pohon kertas. Nah, pohon kertasnya saya di mana tumbuhnya? Tanah. Tanah daripada banyu, banyu daripada angin, angin api daripada Nur Muhammad daripada Allah. Berarti kisah siapa? Yang tutup biar. Nah, cuman, cuman, cuman. Ujar urang ahli makrifat, tidak sempurna makrifatmu pulang melainkan dua. Yang pertama mengetahui asal kejadian diri, yang kedua yaitu mula-mula dijadikan. Berarti kalau nang tadi sudah makrifat cuma masih 50%. Nah, minggu dudi kita bacakan 50%. Di mana handak madahakan 50%? Nah, Ulun nah. Nah, ini nang maangkat tasbih ni nah. Ulun batakun lawan pian berataan langsung aja nah. Nang maangkat tasbih ni tangan kah ruh kah? Nih. Arai kalau berataan dulu nih. Napa baru, Dek? Ruh, dipadahakan ruh ya tangan nang lihat tuh nah. Nah, iya nang 50% nih. Cuman sudah di sini pun sudah 50% ini sudah betetal wali ulama. Nah, dipadahakan ruh ya tangan. Dipadahakan tangan kada kawa maangkat mun kadada ruh. Jadi sama dengan kena ruh dan jasad adalah Nur Muhammad yang dijadikan daripada nang kelihatan ngapa kena ngitu nah iya. Nah, ngitu bagamatan kita puting nih, puting cuma tunggal putingan ya paham dulu. Inggan di sini aja nah dulu, seumpamanya kita tahu sebenarnya ada ruh tuh, ujar guru ulun bahari tuh, sudah bisi tetal lawan Tuhan di sini. Sudah bisi tetal di sidin. Kenapa? Sabab samunyaan tu di sidin sudah kesah Tuhan. Nah, jakanya kada hidup, ruh tadi ada urusan cuman kena cuman pulang ni nah. Nah, jakanya kadada ulun ni nah, batang tubuh ulun ni di mana ruh baandak? Kawalah pian melihat tu. Nah, nang pian lihat ini adalah batang tubuh. Cuman lamun batang tubuh ulun ni kadada ruh sudah lah tanah. Nah, bingung kelebihan. Jadi kena ti ruh dan jasad, ya kisahnya itu. Sudah paham sudah di kita 50% barang dulu. Ini sudah dibulik-bulik, ini sudah akhir parak ini intinya aja lagi. Jadi mudah-mudahan ya inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Mulai lagi hidup kita sudah mati sampai kena ke mati. Artinya mulai lagi hidup ni sudah kadada bisi kesah sampai meninggal kena nang ada hanya kesah Allah. La maujudun bihaqqin illallah. Urang nang memesakan tauhidul zat, inya memandang dengan mata kepala, mata hatinya bahwasanya kadada nang maujud di alam ini adalah Allah. Ya sini dulu lah. Mudah-mudahan paham. Lagu Rhoma Irama judulnya Buta Tuli ini kisahnya. Bilanya kada buta tuli. Banyak-banyak minta ampun, minta rida, minta halal. Mudah-mudahan kita pelajari sama-sama ini, mudah Allah memberi rahmat lawan kita sehingga kawa paham dan kawa memakai. Ila hadhihi niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.